We moeten in de toekomst verder gaan. We zouden mensen moeten trainen om dit soort commentaren te schrijven voor alle andere publicaties over koloniale geschiedenis. En een hoop van die dingen zijn verschenen. En die zouden getoetst moeten worden op hun feiten en de theorie die ze verkondigen. Op ieder boek of artikel van Oost-Indië, Stipriaan, Emmer, Den Heyer en wat die zijn meer, zou een repliek moeten verschijnen. Om de waarheid te kunnen onderscheiden van de fantasie en om alle argumenten en tegenargumenten in beeld te krijgen in de slavernijdiscussie. En vanuit die kritiek moeten alternatieve tekstboeken worden gemaakt, zodat de kanon van Nederland wordt gebaseerd op wetenschappelijke feiten in plaats van koloniale fantasieën. Soms moet verandering ook van buiten gestimuleerd worden. Stel je voor dat Amerikaanse zwarte organisaties jaarlijks protestbrieven zouden sturen naar Nederlandse ambassades en Nederlandse bedrijven over de jaarlijkse vernedering van zwarte mensen op 5 december bij de Sinterklaasviering. Zou dat effect niet veel groter zijn dan als we onze protesten hier in isolement organiseren? Stel je voor dat Mandela het heeft over Sinterklaas in Nederland. Hoe zou de koningin reageren? Ik denk dat we een internationaal podium moeten opgaan en die strijd voor een geciviliseerd Nederland op internationale podia moeten brengen. Ik dank u voor uw aandacht. Querido televidente, nos ta na Wielwijk den Dordrecht. Nos algun dia pasa pa cosnan fria pa nan no tilda nos cu nos ta sensacionalista, pero si nos ta sumamente interesa pasobra nos ke hiba e concepto di nos TV un dimension mas leu. Anto nos tin e prome persona cu a coopera cu nos pa por a facilita nos su material. Ora mi bisa usa bo por filma, a mi puntra Paola, Paola bo bini cerca nos di nos TV, na mi wak e cos cu bo a graba cu neki nan. Esaki ta mi ya mi blackberry ku mi hasi uso di djele akinan na Hulanda pa graba e suseso tijdens di e intocht di Sinterklaas. Aki un simpel ke si mi ta pidiendo bosan pa bosan tin camera mucho grandi abo tin wowonan caminda nos otey y si bo graba bo material nos mester yuda bo cu edit pero ban wak atrobe bo no ta tin miedo ora bo ta grabando e espectaculo ora bo mira e cos tuma lugar Kon kon bo a reakshoná? Na promé instante mi tabata wak e polisnan ta den diskushon ku e persona òf ku e kuater personanan aki. Mi a bira mi lomba ku mi a wak ku e polis a ranka un di e meneer aki na su brasa, rank'é bai kuné. Kaminda e meneer ta bis'é, Waarom, wat heb ik gedaan? Ke men, kiko mi a hasi? Dikon mi tin ku bai? Di mes momento ku mi a bira mi kara atrobe. Den me un flash asina aki ku mi a wak ku nan a pusha riba tera i nan a kuminsá graba. Den momentonan ei mi tabata wak ku e kuater agent di polis ya. Ta kuater agent ku ta tin uniform pasobra a bin un kantidat mas ku tabata undercover tòg? Eksaktamente. Den momento ei tabatin kuater agent den uniform, uniformá. Di loke mi por a loke ya ta pará riba e film ta loke mi a wak, loke mi a wak promé i loke ku mi a wak despues. Mi a despues ku ora ku nan a lastra e meneer pasobra mi ta bisa kuater polis no por a buye di manera ku nan a purba trosa su brasa tur sort di manera i e meneer no a verzet manera ku hopi hende ta pensa òf a bisa. No tabatin verzet simplemente ku e persona a sera su dos brasanan na otro i el a hurk den elkar pasobra ku e politieagent a kuminsá na yene ku mokete. Ta batiele por amor di kue su kara tambe, pero el a tapa su kara, anto el na skòp e trae su lomba. Eksaktamente, el a sera su kurpa den otro pa evitá haya sla mi ta suponé den su kara i tambe trae su lomba, bo wak tambe riba e film kon e tata e politieagent a purba ku su rudia na ya hink'é ku sla den su lomba. Bo ora nan lastr'é el bai kuné, ki impreshon bo haña? Pasobra el ta komo si fuera nan lastr'é bai kuné keriendo ku nan tin ke den un lugá mas chikitu, anto nan por sigui hasi loke nan kier hasi. Eksaktamente, esei mi por a tuma nota si di e otro meneer ku tabata ku nan, ku tabata den e hanchi ei kaba ku nan a bai kuné, el lastr'é bai kuné, anto ku ya e meneer ei tambe ta grita hopi, pero mi no por a wak hopi pasobra ta tin un hopi hende ta biniendo richting di e di e plein unda e intocht tabata kaba. Anto mi no por a graba hopi di esei, dus den mi intocht twee riba YouTube bo ta wak un pida di djele kaminda ku e politieagent tin e meneer ei tambe ku su rudia hopi hopi mi a pasa serka serka di nan akinan na su nek ke men hopi na su nek ke men di ku su rudia hinká einanan. Na e momento ku mi tabata wak ku nan a lastra e meneer aki ku mi tin riba prome film mi a sigui graba mi tabata mi a haya hopi abuso persoonlijk pasobra mi ta bisa een mens blijft een mens hende ta keda hende. kiko ku e no a hasi nada, e no hisa moketa, e no a skòp, e no a usa geweld tegen polis, pero si polis a usa geweld. Awor mi ta bisa, ok, polis ta handhaaf, pero asina ki nos ta handhaaf, mi no ta haya ku ta na su lugá. Nan a lastra bai kuné, mi a keda graba riba e film bo un par di antiano tambe ta ta pará òf yu Kòrsou pará banda di mi ku tambe ta duna nan komentario pasobra ku nan tur a wak kiko a pasa. Ke men ke e kuater personanan ki nan ta nan kier a bai demostrá pero nan no ta tin nit eens un spandoek habrí, nan spandoek tabata será i nan no tabata bisando nèt nèt nada. Simplemente riba nan t-shirt ta pará Zwarte Piet is racisme. Verder e ya e suseso ku e polisnan te ku nan a lastra bai kuné den hanchi anto ami ami a sigui kana graba pasobra mi di aki nan ta bai kuné den hanchi pa kita den bista di hende i pa pasa ku nan por ta hopi mas pió ku mañan nan tin keda den un sèl e ta muri pasa otro mañan sin ku yu hende sa i p'esei na e momentonan ei mi a disidí di pone riba youtube mesora pasobra ku mi por a Ta tin mas hende ka graba i ku polis a kita nan chip for di nan. Sí, akinan nos ta mira ke si nos a bisa, nos no ta sa ta ke personanan ta, pero nos a bisa e persona ka graba tabata nos sa ta un hende muhé, ate nos ta mira el akinan, pero tambe ta un hende ku kurashi, pasobra ora bo ta den un situashon asina i nana, hopi bia hende tin e tendensha di para wak kiko otro hende ta hasi, anto den e kaso kinan nan el a mira ku ta importante pa e graba, pero el a kuminsá anunsiá kaba ku e kier sa ke tin di hala kita pasobra si no nan ta kue su Telefòn den bos la. Antes e a pasa ku Mesketi na Amsterdam pasobra el a graba nan a pone kue den beslag nan a bai kuné anto ora nan a bai kuné nan a kita su telefòn anto awor ta keda na e Mesketi pa e kuminsá un kaso kontra nan pa mustra nan ku E tape di dje a wòrdu limpiá òf su chep a wòrdu limpiá. Anto esaki si ta un dje kònta ku polisnan no por hasi, ku nan ta drenta den bo kosnan privá. Asina nan nan por kita nòmber tambe di hende ku ta den bo telefòn pasobra nan no ta gusta. Aki nan si ta kosnan ku mester wòrdu investigá. Nos ta kontentu ku bo a hasi el. Awor, konta nos e parti ku nos no a mira, pasobra bo a pone mesora riba YouTube. Kon bo a move? No, wel, na e momento ei mi a graba loke mi tabata wak vanaf het begin di mi film. E tres minuut i ocho sekondo volgens mij. Mi a paga mi ka, mi a paga mi telefon, mi keda mi sako, anto mi a pasa banda e meneer ei ku ta tira abou. Mi a warda te ku nan a bai ku e dos damanan, tambe mi a wak ku nan ta vur e dos damanan. Mi no tabata haya tambe ta un sistema adekuado, nan ta ranka bo na bo paña bai ku bo, heb ik zoiets van wanta ta dos dama. Nan a bui e dos damanan aki, dus mi a bai riba e film Intocht twee. Nan a bui e dos damanan aki, mi a bai wak e otro meneer, nan a bui e dos damanan aki, e dos damanan aki tabata di hurk sinta abou. Rudia di un agent di polis riba e otro meneer, hoop echt mi ta bisa no tabata necesario, ke meneer gai tabata rustig tira abou tambe. Anto mester bisa di e tabata hopi friu no? Tabata bastante friu, tabata bastante friu, manera mi ta bisti asina aki, asina ki mi tabata bisti tambe e dia ei, tabata bastante friu. Hopi hopi agent na burger of undercover, undercover agent ku a sali di tur sorto di skina, anto e sistema tambe ku nan ta ta papia ku e hendenan ku ta pasa bayendo eigenlijk un intocht, mi ta bisa no tabata un un sistema tampoco. Loop maar door, loop maar door, anto jullie hebben niks hier te doen, kosnan asina. E kaminda ku mi ta bisa e ta un hende. Mi a haya komentario tambe ku hende, dikon yu hende no a hasi nada. Aki na Hulanda i mi ta kere polis, tur hende ta purba na respetá polis. I mi sa ku meneer a purba na a bai bisa e politieagent ku pakiko bo ta hasi asina, kual persona ki tambe a wòrdu avisá pa hala for dje nan òf nan ta. Undercover, esun na maron a bin bis'é kita, sino e kos ta bira mas difísil. Bis'é kita, sino e tambe ta wòrdu aangehouden. Wel, einan bo ta mira, kerido televidentes, importante ta pa nos mustra, enton ta bisa nos a bin bek. Hopi hende ta bisa, wel, ta gewoon echt un demostrashon ku bo no ta tin permit pa bo ta tin. Anto yori nan, ya, eigen schuld dikke bult. Nos ta bisa, no, tin un otro kos, bo ariba e aanhouding. Ora nan arestá un persona, nan ta wòrdu di train, ami mes a mira training di Armando Davelaar a bin buska e hóbennan ku a pasa eksamen pa bai studia na polis na Kòrsou. Ta tin un instruktor yu Kòrsou di rango masha altu mes ku ta un dje tòp instruktornan aki di polis mes, Sidney Mutuey. Sidney akinana por mustra bo kon un aanhouding mester tuma lugá den esaki. Si bo mira e forma, bo ta hiba e persona mas lihé ku ta posibel, dos pa tres bo ta hib'é ku su kara pa suela sin bati su kara den suela pa bo por hañ'el e kara abou, un hende ku nan pia pa hasi su lomba règt. pa por move man links ku man rèks pa pone mas rápido ku ta posibel den bui. Anto huntu his'ele pa no kousa daño ni na su skouder ni na ningun parti di dje, kana bai kuné òf his'é bai kuné kompletamente. Anto den e kaso akinan henter e aanhouding akinan ta tin un aspekto di falta di planifikashon pasobra unda e trùk ku nan ta bai transportá e persona aki kuné ta. Pasobra e trùk mester ta a wòrdu avisá mas lia di manera ku e distansha entre nan pa e trùk tambe ta ta kòrtiku. E echo ta ku ta tuma abuso pasobra nan a skòp i nan a bati. Abo mira nan skòp si òf no? Sí. Mi a wak nan ku nan rudia, nan skòp e meneer den su loma, loke mi por a graba i moketa tambe mi a wak. Awor abo konosé mas hende ku a filma. Invitá nan pa manda informashon pa nos. Sigur, mi ta hasi el ei. Bij deze mi ta pidi tur esnan ku a graba, mi sa ku tin mas hende ku a graba. Aki na Dordrecht mes? Aki na Dordrecht, durante e intocht di Sinterklaas. Mand'el, pone riba YouTube, Mandele pa NOS TV riba Facebook. Ta liber, nos ta riba un pais democratico, mi ta kere nos por ta liber di expresion. Asina tambe mi kier a agrega cu no simplemente mi ta haya esaki un ya un falta di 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 abuso, un falta di respet, abuso pa un ser humano y como tambe cu mi ta bisa aki riba Hulanda tin hopi mas cosnan oneerlijk cu ta pasando cu nos hendenan akinanan cu hopi bia ta keda scondi. Sí, anto esei ta e punto, no? Pasobra polisnan no a aktua zomaar. Tantu e forma ku nan a aktua na Amsterdam komo e forma ku nan a aktua na Dordrecht, bo por bisa libremente, meskos ku tur hende ta liber pa vota, ku den e kuerpo polisial tin un grupo ku ta anti-allochtoon i ta rasial. Nan ta, nan ta, nan ta kometé aktonan kontra di rasanan. Anto esei ta un tendensia hopi peligroso ku nos a señalá kaba. Pero awor ta bira bisto ku den e polisnan nan ta laga normanan ku ta guia nan polisialmente pa laga nan pensamentu ku nan aktuashon influenshá nan di manera ku nan ta trata un burger mas òf ménos ku otro. Pasobra esun na Amsterdam ku a pone ku finalmente nan a bai ku un persona i ser'el tabata un persona ku a Pusta boka, papia koe chambon, lastra buitenlanders, anto ora e persona ta kontest'é, finalmente su koleganan a bini, pon'é den bui, pon'é drumi un anochi na Amsterdam. Anto esaki ta e tipo di inhustisianan ku ta tuma lugá. Polis tin tur derecho pa ehekutá loke lei ta manda, pero nan no ta bai riba di lei. Akinan nos ta papiando di abuso. Anto tempu lo demostrá si nos laga e kòki drumi, nos ta bai topa ku mas di e tipo di kònda kinan. Anto Kòrsou paga tinu pasobra Boneiru ta banda di nos. E pro e próksimo despues di Dordrecht, Amsterdam Dordrecht lo ta Boneiru. Boneiru na kaminda, wak nos bolbe haña manera den tempunan ya. Refugiadonan boneriano bin biba na Aruba ku na Kòrsou pa motibu di e situashonnan ku europeonan ta kousando i hulandesnan ta kousando riba nan propio isla. Ke esir di nos tin kosnan ku nos tin di reportá, nos a purba di haña burgemeester, nos ta den kombersashon ketu bai ku e woordvoerder di burgemeester, pasobra antes burgemeester ta kore bin bin papia dilanti di nos kameranan splika un ke otro. Awe burgemeester ta kore pasobra e ta bisa ta un insidente chikitu a pasa, no tin nada en partikular ku a pasa, pasobra nan a komprendé for e polis ku nada en partikular no pasa. Anto nos ke mustra nan e video pa nan mira anto bisa mi dikon tin un insidente, anto dikon nan no, ami mi pregunta ta dikon nan no a aktua segun e teknika ku ta siña polis ora bo ken ku hende den bui, pasobra nan a viola esei totalmente, anto komo tal Den un fiesta, manera nan a bisa ta un fiesta pa mucha, nan a kousa impakto, tal bes asta trauma serka e muchanan ku a wak, bo sa si bo a wak no, muchanan to? Sí, exactamente. Ami mes tabata ku un grup di mucha, manera ku ya por ta hendenan ku konosé mi, semper mi tin hopi mucha rònt di mi. Hopi di nan mi mester a papia ku nan despues ku ya tabata simplemente mi a purba hasié un sistema di un verhaal. Anto. Si, kiko bo a bisa nan pa nan komprondé? Nou ku e tabata un hende ku a kai, ya, mi a bai riba un parti gañamentu, dus el a kai, anto e rei polisnan no por, e tabatin hopi doló ku e polisnan no por a lant'é, pero e nan a lastr'é pa nan hail'é pa otro hendenan por sigui pasa. Mi ta haña mi mes un tiki, den momento ei mi mester a bai hinka mi mes den un, kon un mucha lo ta bai pensa. Ma ya mi hopi moeilijke situatie y y ainda na cas ora cu no biniendo bek mi bisa nan cu ya polis sowieso bo ta keda bisa polis tin cu handhaaf anto cu ya e persona ey ta a bira malo e tabata bou anto polisnan ta purba di yude eigenlijk pa halele pa otro hende por sigui cana. Si, y nan bo ta mira, querido televidente, un ta cuestion di nos ta. lanta kontra ningun hende, pero pa bo hasi bo trabou bo mester sa kon ta hasiel. Anto den e kaso kinanan e rabia riba kual e polisnan a prosedé, e insultonan verbal i e forma pa tira moketa komo si fuera un hende ta kriminal, eseinan ta keda puntonan di kuestion, di kuestionabel. Anto nos a pura moda di haña wederwoord for di burgemeester ku ta kabes di polis akinanan pa e splika nos pa nos komprendé for su punto di bista kon e insidensia aki ku a tuma lugá na Dordrecht, kon bien el a tuma lugá, anto kon nos ta ban evitá den futuro ku un asuntu ku por bira blanku kontra pretu no sali fe man. Si, si. Esei ta un punto clave, no? Nan di, nos ta haci grandi. No, exactamente. Grabando e film, mi tabata hopi, ya, emocional. Mi ta, mi ta kere hopi hende por ripara cu mi film tabata tril hopi. Pasobra mi ta bisa, no simplemente cu e ta un hende di color, Mi no ta sa ken e persona ta ta, simplemente mi ta. Hopi hende kere ku ta un Surinam. Si, mi a kere ta un afrikano, ami mes persoonlijk kere ta un afrikano, pero a resulta di ta Quincy Gario di Sint Maarten nu segun mi ta nasi. Mi ta tin kontakto ku nan tambe, nan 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 organisashon. I mi ta bisa pa mi e ta hopi doló i grabando e kos mi ta bisa i poniendo riba YouTube tòg mi pone ku dos meningsverschil òf sentimento di di dos sentimento pasobra ku mi ta bisa kiko esaki ta kondusí na nos guera entre blanko ku e hende di koló pasobra mi ta bisa preto ta keda un koló si nan ke yama bo nigger òf no nigger es koló ta keda koló e blanko dikon pakiko pero e kosnan kita konan ku mi ta mi ta bisa ta pasa diariamente akinan na Hulanda ku mi mes ku tiko bo wak mi bo ta bisa mi ta makamba hopi hende ora bo yega hopi departamentonan sosial bo ta. Abo ta aktivo akinan den e komunidat na Dordrecht pa yuda bo ko-siudadanonan arubiano ku antianonan òf dje yunan di tera? Ja, eksaktamente. Mi tabata hopi aktif. Aktualmente no, pero mi tabata hopi aktif den Dordrecht, vooral den Wielwijk. I ja, mi tabata begeleid mamanan antiano i ja, antiano, yu Kòrsou òf boneriano òf rubiano. Pero e inhustisia mama ke mei hopi. Mi mes a biba den leven lijve, ma biba ku hopi mayornan aki riba i e ta keda pasa. Kiko ta pasa tambe un por un punto hopi importante ku ami ta keda usa, mi pasport ta hulandes, mi ta un hulandes, mi a nase na Aruba, mi ta bin di e Caribisch gedeelte di Koninkrijk der Nederlanden. Esei ta un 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 identifikashon ku mi ta duna mi mes ku mi ta un hulandes nase pasobra mi pasport mi pidi un hende. Ma haya di dia m'a nase. Dus mi ta biba aki riba, mi ta pas mi an, mi ta traha, mi ta hasi mi best. Mi kier worde gelijk behandeld. Dus op een gegeven moment aki nan tambe bo por ripara ku riba mi film di YouTube m'a pone grondwet een. Ku mi ta haya ku grondwet een nan a worde gewoon abusa di dje. I artíkel zeven tambe di grondwet tambe mi ta haya ku a wòrdu kompletamente abusá pasobra ku bo tin vrijheid van meningsuiting. Sí, einan bo ta mira, kerido televidentes, nan ta balotá hendenan ku ta bini for di nos islanan. Nos ta mira personanan pudiente, personanan ku ta hasi nan bèst, pero ku ta keda tòg ku un smak marga, anto vooral Dordrecht. Pasobra nos tin basta kos di kòmbersá eigentlik ku e burgemeester pasobra nan a sera tur kranchi promé ku 2014. Nan sera tur kranchi pa tur tipo di aktividatnan pa yunan di tera aki riba nan antiano i arubanonan. Anto ya, ta yega un momento ku esei tambe lo ta bai tin su prijs akinan den Dordrecht. Ta kuestion di tempu. Kòrda ku nos TV ta spièrta e kosnan promé ku nan tuma lugá. Tin mas kos pa pasa na Hulanda. Anto tene kuenta ku si bo ta kere ku di bèrdat nos ta igual ku e hulandes, bo ta kometé un eror masha grandi mes. Esei no ta kita si ku nos tin hopi amigunan hulandes ku ta traha den diferente funshon ku huntu ku nos ta purba modo di biba bringa e desigualdat akinan, meskos ku un kantidat di hóben, mucha muhé ku nan ku tabata skibi Tambe na bai kuné, tòg? Exactamente. Esei ta ta para bani mi. Ta riba e film tambe bo ta wak un rato ku e ta skirbiendo. Si el a bai bin bèk, anto e na Sí, exactamente. Nan a, e manera ku nan a kohe tambe mi ta bisa no ta un sistema, pasobra ku tabata dos, dos persona femenino i nan tabata hopi rustig, nan tabata trankil, nan no tabata bisa nèt nèt nada. Anto mi ta kere ku papia. um, lo por, e konan ki lo por a bai hopi mas mihó. Mi ta kere ku e polisnan por a aktua otro. Sí, nan mester, sí. Sin um, ban bisa um, e, e asunto di bui, ku nan no tabata por, pero simplemente mi ta kere ku nan por a papia um, riba un otro manera, riba un otro tono, pasobra ku e polis a hisa su tono. Anto e meneer a keda, úniko kos ku e meneer a keda puntra a ku mi atende tabata um, waarom en um, waarom en uh, wat heb ik gedaan? Sí. Antes e ta preguntanan básiko ta promé kosnan ku nos a siña nos yunan òf ku hulandesnan a siña nos pa nos kòrda siña nos yunan pa nan ta mondig, waarom i wat heb ik gedaan. Anto den e kaso kinanan ku nan a veeg mesketi su informashon ku ta riba telefòn, kòrda ku den e spòt di gobièrnu kiko nan ta siña bo ora bo mira kos ta malu. Kiko ta e promé kos ku nan ta siña bo? Geweld gebruik je, je ja, geweld overal, gebruik je camera, gebruik je mobiel. Sí, e ta bisa usa bo telefòn, no drenta den akshon otro manera, registrá e asuntu di manera ku un partido ophetivo por wak e. Anto esei nos ta pidi awor akinan, pa un partido ophetivo wak loke a sosodé. Pone esakinan, e aktuashon di e polisnan tantu na Amsterdam komo esun aki na Dordrecht den balansa, anto pa bay wak si den kuerpo polisial si no tin un kos, un putriheid ku a drenta ku ta pone ku kosnan ta bay bira den konfrontashonnan formal mas adilanti entre poblashon ku polis debí na aktuashon no solamente outoritario sino ku abuso di poder. Ofendiendo otro, anto tur hende bo mester sa ora nan ofende bo, mesora bo ke drenta den akshon. Kerido televidentes, nos ta na Wielwijk den Dordrecht. Nos a laga un dia pasa pa kosnan fria pa nan no tilda nos ku nos ta sensashonalista, pero si nos ta sumamente interesá pasobra nos ke hiba e konsepto di Nos TV un dimenshon mas leu. Anto nos tin e promé persona ku a koperá ku nos. Pa por a facilita nos su material. Ora mi bisa bo san por filma, laga mi puntra Paola, Paola bon bini cerca nos di nos TV, laga mi wak e cos cu bo a graba cu ne akinan. Danki. Esaki ta mi, ya mi blackberry cu mi a haci uso di djele akinan na Hulanda pa graba e suceso te tijdens di e intocht di Sinterklaas. Aki un simpel ke si mi ta pidiendo bo san pa bo san tin camera mucho grandi, abo tin wowonan caminda nos hotel. I si bo graba bo material, nos mester yuda bo ku edit. Pero ban wak atrobe, bo no ta tin miedu ora bo ta grabando e espektákulo. Ora bo mira e kos tuma lugá, kon kon bo a reakshoná? Na promé instante mi tabata wak e polisnan ta den diskushon ku e persona òf ku e kuater personanan aki. Mi a bira mi lomba ku mi a wak ku e polis a ranka un di e meneer aki na su brasa, rank'é. Bai kuné. Kaminda e meneer ta bis'é, Waarom, wat heb ik gedaan? Ke men, Kiko mi a hasi? Dikon mi tin ku bai? Di mes momento ku mi a bira mi kara atrobe, den mi un flash asina aki, ku mi a wak ku nan a push'é riba tera, ei nan a kuminsá graba. Den momentonan ei mi tabata wak ku e kuater agent di polis. Ja. Ta cuater agent cu ta tin uniform pasobra a bin un cantidad mas cu tabata undercover toch? Ja, exactamente. Den momento ey tabatin cuater agent den uniform, uniforma. Di loke mi por a, loke ja ta para riba e film ta loke mi a wak, loke mi a wak prome y loke cu mi a wak despues. Mi a. Despues ku ora ku nan a lastra e meneer, pasobra mi ta bisa kuater polis no por a buye di manera ku nan a purba trose su brasa tur sort di manera i e meneer no a verzet manera ku hopi hende ta pensa òf a bisa. No tabatin verzet simplemente ku e persona a sera su dos brasanan na otro i el a hurk den elkar pasobra ku e politieagent a kuminsá na yene ku mokete. El ta batiele por amor di kue su kara tambe, pero el a tapa su kara, anto el na skòp e trae su lomba. Exactamente, el a sera su kurpa den otro pa evita haya sla mi ta supone den su kara i tambe trae su lomba, bo wak tambe riba e film kon e tata politie agent a purba ku su rudia na ya hink'é ku sla den su lomba. Ora nan lastr'é el bai kuné, ki impreshon bo haña? Pasobra el ta komo si fuera nan lastr'é bai kuné keriendo ku nan tin ke den un lugá mas chikitu, anto nan por sigui hasi loke nan kier hasi. Eksaktamente, esei mi por a tuma nota si di e otro meneer ku tabata ku nan, ku tabata den e hanchi ei kaba ku nan a bai kuné, el a lastr'é bai kuné, anto ku ya e meneer ei tambe ta grita hopi, pero mi no por a wak hopi pasobra ta tin un hopi hende ta biniendo richting di e di e plein unda e intocht tabata kaba. Anto mi no por a graba hopi di esei, dus den mi intocht twee riba YouTube bo ta wak un pida di djele kaminda ku e politieagent tin e meneer ei tambe ku su rudia. Hopi hopi m'a pasa serka serka di nan, akinan na su nek, ke men hopi na su nek, ke men di ku su rudia hinká einanan. Na e momento ku mi tabata wak ku nan a lastra e meneer aki ku mi tin riba e prome film, mi a sigui graba. Mi tabata, mi a haya hopi abuso persoonlijk, pasobra mi ta bisa, een mens blijft een mens. Hende ta keda hende. Kiko ke a, e no a hasi nada, e no hisa moketa, e no a skòp, e no a usa geweld tegen polis, pero si polis a usa geweld. Awor mi ta bisa, ok, polis ta handhaaf, pero asina ki nos ta handhaaf, mi no ta haya ku ta na su lugá. Nan a lastra bai kuné, mi a keda graba riba e film bo wak un par di antiano tambe ta ta pará òf yu Kòrsou pará banda mi ku tambe ta duna nan komentario pasobra ku nan tur a wak kiko a pasa. Ke men ke e kuater personanan ki Nan ta nan kier a bai demostrá, pero nan no ta tin nit eens un spandoek habrí, nan spandoek tabata será i nan no tabata bisando nèt nèt nada. Simplemente riba nan t-shirt ta pará Zwarte Piet is racisme. Verder e ya e suseso ku e polisnan te ku nan a lastra bai kuné den hanchi, anto ami ami a sigui kana graba pasobra mi di aki nan ta bai kuné den hanchi pa kita den bista di hende i pa pasa kon nan por ta hopi mas pió ku mañan nan tin keda un sèl e ta muri pasa otro mañan sin ku yu hende sa i p'esei na e momentonan ei mi a disidí di pone riba youtube mesora pasobra ku mi por a komprondé for di ti ku meself ku ta tin mas hende ku a graba i ku polis a kita nan chip for di nan. Sí, akinan nos ta mira ke si nos bisa, nos no ta sa ta ke personanan ta, pero nos a bisa e persona ku a graba tabata nos sa ta un hende muhé, ate nos ta mira el akinan, pero tambe ta un hende ku kurashi, pasobra ora bo ta den un situashon asina nan, Hopi biaha hende tin e tendencia di para wak kiko otro hende ta haci. Anto den e caso kinan nan el a mira cu ta ta importante pa e graba, pero el a cuminsa anuncia caba cu e kier sa ke tin di hala kita paso si no nan ta cue su telefon den beslag. Anto esey a pasa cu Mesqueti na Amsterdam pasobra el a graba, nan a pone cue den beslag, nan a bay cune, anto ora nan a bay cune nan a kita su telefon. Anto awor ta keda na e mesketi pa e kuminsá un kaso kontra nan pa mustra nan ku e tape di dje a wòrdu limpiá òf su chip a wòrdu limpiá. Anto esaki si ta un dje kònda ku polisnan no por hasi, ku nan ta drenta den bo kosnan privá, asina nan nan por kita nòmber tambe di hende ku ta den bo telefòn pasobra nan no ta gusta. Aki nan si ta kosnan ku mester wòrdu investigá. Nos ta kontentu ku bo a hasi el. Awor konta nos e parti Ku nos no a mira, pasobra bo a pone mesora riba YouTube. Kon bo a move? No, wel, na e momento ei mi a graba loke mi tabata wak vanaf het begin di mi film, e tres minuut i ocho sekonden volgens mij. Mi a paga mi ka, mi a paga mi telefon, mi a keda den mi sako, anto mi a pasa banda e meneer ei ku ta tira abou. Mi a warda te ku nan a bai ku e dos damanan, tambe bo wak ku nan ta voer e dos damanan. Mi no tabata haya tambe ta un sistema adekuado, nan ta ranka bo na bo paña bai ku bo, heb ik zoiets van. Want ta dos dama. Nan a bui e dos damanan aki, dus mi a bai riba e film Intocht twee. Nan a bui e dos damanan aki, mi a bai wak e otro meneer, nan a bui e dos damanan aki, e dos damanan aki tabata di hurk sintá abou. Rudia di un agent di polis riba e otro meneer, hoop echt mi ta bisa no tabata necesario, caminda e gai tabata rustig tirá ebou tambe. Anto mester bisa e dia tabata hopi friu no? Tabata bastante friu, tabata bastante friu, manera mi ta bisti asina aki, asina aki mi tabata bisti tambe e dia ei, tabata bastante friu, hopi hopi agent na burger of undercover, undercover agent ku a sali di tur sorto di skina, anto e sistema tambe ku nan ta papia ku e hendenan ku ta pasa bayendo eigenlijk un intocht, Mi ta bisa, no tabata un un sistema tampoco. Loop maar door, loop maar door, anto jullie hebben niks hier te doen, cosnan asina. E caminda cu mi ta bisa, e ta un hende. Mi a haya comentario tambe cu hende, dicon yu hende no a haci nada. Aki na Hulanda, y mi ta kere polis, tur hende ta purba na respeta polis. Y mi sa cu meneer a purba na a bay bisa e politieagent cu paki bo sta haci asina, cual persona ki tambe a wordo avisa pa hala for dje-nan of nan ta. Undercover, esun na maron a bin bin bisa e kita, sino e cosa ta bira mas dificil. Bisa e kita, sino e tambe ta wordo aangehouden. Wel, eynan bo ta mira, querido televidentes, importante ta pa nos mustra, enton ta bisa nos a bin bek, pasobra hopi hende ta bisa, wel, ta gewoon un demostracion cu bo no ta tin permit pa bo ta tin. Anto nan ya eigen schuld dikke bult. Nos ta bisa no, tin un otro kos, ban riba e aanhouding. Ora nan aresta un persona, nan ta wordo di train, ami mes a mira training di Armando Davelaar a bin buska e hobennan ku a pasa examen pa bai studia na polis na Kòrsou. Ta tin un instruktor yu Kòrsou di rango masha haltu mes ku ta un dje tòp instruktornan aki di polis mes, Sidney Mutuey. Sidney akinanan por mustra bo kon un aanhouding mester tuma lugá di esaki. Si bo mira e forma, bo ta hiba e persona mas lihe ku ta posibel, dos pa tres, bo ta hib'é ku su kara pa suela sin bati su kara den suela. Pa bo por hañ'el e kara abou, un hende ku nan pia pa hasi su lomba règt pa por move man links ku man rèks pa pon'é mas rápido ku ta posibel den bui. Anto huntu his'el pa no kousa daño ni na su skouder ni na ningun parti di dje, kana bai kuné òf his'é bai kuné kompletamente. Anto den e kaso akinan henter e aanhouding akinan ta tin un aspekto di falta di planifikashon pasobra Unda e truck ku nan ta bai transportá e persona aki kuné ta? Aso e truck mester ta a wòrdu avisá mas lihe di manera ku e distansha entre nan pa e truck tambe ta ta kòrtiku. E echo ta ku ta tuma abuso pasobra nan a skòp i nan a bati. Abo mira nan skòp si òf no? Si. Mi a wak nan ku nan rudia, nan skòp e meneer den su loma, loke mi por a graba i moketa tambe mi a wak. Awor abo konosé mas hende ku a filma. Invitá nan pa manda informashon pa nos. Sigur, mi ta hasi el ei. Bij deze mi ta pidi tur esnan ku a graba, mi sa ku tin mas hende ku a graba. Aki na Dordrecht mes? Aki na Dordrecht, durante e intocht di Sinterklaas. Mand'el, pone riba YouTube, mand'el pa NOS TV, riba Facebook. Ta liber, nos ta riba un pais demokratiko, mi ta kere nos por ta liber di ekspreshon. Asina tambe mi kier a agrega ku No simplemente mi ta haya esaki un ya un falta di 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 abuso, un falta di respet, abuso pa un ser humano y como tambe cu mi ta bisa aki riba Hulanda tin hopi mas cosnan oneerlijk cu ta pasando cu nos hendenan akinanan cu hopi bia ta keda scondi. Si, anto esey ta e punto no, pasobra polisnan no a actua zomaar. Tanto e forma cu nan a actua na Amsterdam como e forma cu nan a actua na Dordrecht, Bo por bisa libremente, meskos ku tur hende ta liber pa vota, ku den e kuerpo polisial tin un grupo ku ta anti-allochtoon i ta rasial. Nan ta nan ta nan ta kometé aktonan kontra di rasanan. Anto esei ta un tendensia hopi peligroso ku nos a señalá kaba, pero awor ta bira bisto ku den e polisnan nan ta laga normanan ku ta guia nan polisialmente pa laga nan pensamentu ku nan aktuashon influenciá nan di manera cu nan ta trata un burger mas of menos cu otro. Pasobra esun na Amsterdam cu a pone cu finalmente nan a bay cu un persona y cerele, tabata un persona cu a pusta boca, papia coy chambon, lastra buitenlanders, anto ora e persona ta contesté, finalmente su coleganan a bini, pone den bui, pone drumi un anochi na Amsterdam. Anto esaki ta e tipo di inhusticianan cu ta tuma lugar. Polis tin tur derecho pa ehekutá loke lei ta manda, pero nan no ta bai riba di lei. Aki nan nos ta papiando di abuso, anto tempu lo demostrá si nos laga e kòki drumi, nos ta bai topa ku mas di e tipo di kònde akinan. Anto Kòrsou paga tinu pasobra Boneiru ta banda di nos, e e próksimo despues di Dordrecht, Amsterdam Dordrecht lo ta Boneiru. Boneiru na kaminda, wak nos bolbe haña manera den tempunan ya. Refugiadonan boneriano bin biba na Aruba ku na Kòrsou pa motibu di e situashonnan ku europeonan ta kousando i hulandesnan ta kousando riba nan propio isla. Ke esir di nos tin kosnan ku nos tin di reportá, nos a purba di haña burgemeester, nos ta den kombersashon ketu bai ku e woordvoerder di burgemeester pasobra antes burgemeester ta kore bin bin papia dilanti di nos kameranan splika un ke otro. Awe burgemeester ta kore pasobra e ta bisa ta un insidente chikitu a pasa, no tin nada en partikular ku a pasa, pasobra nan a komprende for e polis ku nada en partikular no pasa. Anto nos ke mustra nan e video pa nan mira anto bisa mi dikon tin un insidente, anto dikon nan no, ami mi pregunta ta dikon nan no a aktua segun e teknika ku ta siña polis ora bo ken ku hende den bui, pasobra nan a viola esei totalmente, anto komo tal Den un fiesta, manera nan a bisa ta un fiesta pa mucha, nan a kousa impakto, tal bes asta trauma serka e muchanan ku a wak, bo sa si bo a wak no, muchanan to? Sí, exactamente. Ami mes tabata ku un grup di mucha, manera ku ya por ta hendenan ku konosé mi, semper mi tin hopi mucha rònt di mi. Hopi di nan mi mester a papia ku nan despues ku ya tabata simplemente mi a purba hasié un sistema di un verhaal. Anto. Si, kiko bo a bisa nan pa nan komprondé? Nou ku e tabata un hende ku a kai, ya, mi a bai riba un parti gañamentu, dus el a kai, anto e rei polisnan no por, e tabatin hopi doló ku e polisnan no por a lant'é, pero e nan a lastr'é pa nan hail'é pa otro hendenan por sigui pasa. Mi ta haña mi mes un tiki, den momento ei mi mester a bai hinka mi mes den un, kon un mucha lo ta bai pensa. Ma ya mi hopi moeilijke situatie y ainda na cas ora cu no biniendo bek mi bisa nan cu ya polis sowieso bo ta keda bisa polis tin cu handhaaf anto cu ya e persona ey ta a bira malo e tabata bou anto polisnan ta purba di yud'é eigenlijk pa halele pa otro hende por sigui cana. Si, y nan bo ta mira querido televidente no ta cuestion di nos ta lanta kontra ningun hende, pero pa bo hasi bo trabou bo mester sa kon ta hasiel. Anto den e kaso kinanan e rabia riba kual e polisnan a prosedé, e insultonan verbal i e forma pa tira moketa komo si fuera un hende ta kriminal, eseinan ta keda puntonan di kuestion, di kuestionabel. Anto nos a pura moda di haña wederwoord for di burgemeester ku ta kabes di polis akinanan pa e splika nos pa nos komprendé for su punto di bista Kon e insidensia aki ku a tuma lugá na Dordrecht, kon bien el a tuma lugá, anto kon nos ta ban evitá den futuro ku un asuntu ku por bira blanku kontra pretu no sali fe man. Sí, sí, esei ta un punto klave, no? Nan di nos ta haci grandi. No, exactamente. Grabando e film mi tabata hopi ya emocional. Mi ta mi ta kere hopi hende por ripara ku mi film tabata tril hopi. Pasobra mi ta bisa, no simplemente ku e ta un hende di kolor, mi no ta sa ken e persona ta ta, simplemente mi ta. Hopi hende kere ku ta un Surinam. Si, mi a kere ta un afrikano, ami mes persona kere ta un afrikano, pero a resulta di ta Quincy Gario di Sint Maarten nu segun mi ta nasi. Mi ta tin kontakto ku nan tambe, nan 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 organisashon. Y mi ta bisa pa mi e ta hopi doló y grabando e cosa mi ta bisa y poniendo riba YouTube toch mi pone cu dos meningsverschil of sentimento di di dos sentimento pasobra cu mi ta bisa kico esaki ta conduci na nos guera entre blanco Ku e hende di koló pasobra mi ta bisa preto ta keda un koló, si nan ke yama bo nigger of no, nigger es e koló ta keda koló, e blanko awor dikon pakiko, pero e kosnan kita konan ku mi ta mi ta bisa ta pasa diariamente akinan na Hulanda ku mi mes ku tiko bo wak mi bo ta bisa mi ta makamba hopi hende ora bo yega hopi departamentonan sosial. Bo ta. Abo ta aktivo akinanan den e komunidat na Dordrecht pa yuda bo ko-siudadanonan arubiano ku antianonan òf dje yunan di tera? Ya, eksaktamente. Mi tabata hopi aktif. Aktualmente no, pero mi tabata hopi aktif den Dordrecht, vooral den Wielwijk. I ya, mi tabata begeleid mamanan antiano i ya, antiano yu Kòrsou òf boneriano òf rubiano. Pero e inhustisia mama ke mei hopi. Mi mes a bibe den leven lijve, ma bibe ku hopi mayornan aki riba i e ta keda pasa. Kiko ta pasa tambe un por un punto hopi importante ku ami ta keda usa, mi pasport ta hulandes, mi ta un hulandes, mi a nase na Aruba, mi ta bin di e Caribisch gedeelte di Koninkrijk der Nederlanden. Esei ta un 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 identifikashon ku mi ta duna mi mes ku mi ta un hulandes nase pasobra mi pasport mi pidi un hende. Ma haya di dia m'a nase. Dus, mi ta biba aki riba, mi ta pas mi an, mi ta traha, mi ta hasi mi best. Mi kier worde gelijk behandeld. Dus, op een gegeven moment, aki nan tambe bo por ripara ku riba mi film di YouTube m'a pone Grondwet één. Ku mi ta haya ku Grondwet één nan a worde gewoon abusa di dje. Y artikel zeven tambe di grondwet tambe mi ta haya cu a wordo completamente abusa pasobra cu bo tin vrijheid van meningsuiting. Sí, einan bo ta mira, querido televidentes, nan ta balotá hendenan cu ta bini for di nos islanan. Nos ta mira personanan pudiente, personanan cu ta haci nan best, pero cu ta keda tog cu un smaak marga, anto vooral Dordrecht. Pasobra nos tin basta cos di combersa eigenlijk cu e burgemeester pasobra nan a cera tur kranchi prome cu 2014. Nan sera tur kranchi pa tur tipo di aktividatnan pa yunan di tera aki riba nan antiano i arubanonan. Anto ya, ta yega un momento ku esei tambe lo ta bai tin su preis akinan den Dordrecht. Ta kuestion di tempu. Kòrda ku nos TV ta spièrta e kosnan promé ku nan tuma lugá. Tin mas kos pa pasa na Hulanda. Anto tene kuenta ku si bo ta kere ku di bèrdat nos ta igual ku e hulandes, bo ta kometé un eror masha grandi mes. Esei no ta kita si ku nos tin hopi amigunan hulandes ku ta traha den diferente funshon ku huntu ku nos ta purba modo di biba bringa e desigualdat akinan, meskos ku un kantidat di hoben, mucha muhé ku nan ku tabata skibi. Tambe nan bai kuné, tòg? Exactamente. Esei ta ta para bani mi. Ta riba e film tambe bo ta wak un rato ku e ta skirbiendo. Si el a bai bin bèk, anto e na Sí, exactamente. Nan a, e manera ku nan a kohe tambe mi ta bisa no ta un sistema, pasobra ku tabata dos, dos persona femenino i nan tabata hopi rustig, nan tabata trankil, nan no tabata bisa nèt nèt nada. Anto mi ta kere ku papia. Lo por, e konan ki lo por a bai hopi mas mihó. Mi ta kere ku e polisnan por a aktua otro. Sí, nan mester, sí. Sin ban bisa e asuntu di bui, ku nan no tabata por, pero simplemente mi ta kere ku nan por a papia riba un otro manera, riba un otro tono, pasobra ku e polis a hisa su tono. Anto e meneer a keda, uniko kos ku e meneer a keda puntra a ku mi atende tabata waarom en waarom en wat heb ik gedaan. Sí. Antes e ta preguntanan básiko ta promé kosnan ku nos a siña nos yunan òf ku hulandesnan a siña nos pa nos kòrda siña nos yunan pa nan ta mondig, waarom i wat heb ik gedaan. Anto den e kaso kinanan ku nan a veeg mesketi su informashon ku ta riba telefòn, kòrda ku den e spòt di gobièrnu kiko nan ta siña bo ora bo mira kos ta malu. Kiko ta e promé kos ku nan ta siña bo? Geweld gebruik je, je ja, geweld overal, gebruik je camera, gebruik je mobiel. Sí, e ta bisa usa bo telefòn, no drenta den akshon otro manera, registrá e asuntu di manera ku un partido ophetivo por wak e. Anto esei nos ta pidi awor akinan, pa un partido ophetivo wak loke a sosodé. Pone esakinan, e aktuashon di e polisnan tantu na Amsterdam komo esun aki na Dordrecht den balansa, anto pa bay wak si den kuerpo polisial si no tin un kos, un putriheid ku a drenta ku ta pone ku kosnan ta bay bira den konfrontashonnan formal mas adilanti entre poblashon ku polis debí na aktuashon no solamente outoritario sino ku abuso di poder. Ofendiendo otro, anto tur hende bo mester sa ora nan ofende bo, mesora bo ke drenta den akshon. I nos di nos TV, nos no papia ku e kens. Nos tin dos aña ta grabando bai bin, bai bin, bai bin den Dordrecht pasobra nos ta sinti ku e forma ku a trese e burgemeester nobo ku ta bai konsentrá primeramente riba handhaving, no ta riba handhaving di 100% di e poblashon aki na Dordrecht, sino ku tin un plan pa sera man riba yunan di tera di un forma of otro di manera ku primordialmente en bes di nan traha hinka nan den prizon. Anto esaki nos tin di paga bon tinu kuné pasobra e handhaving aki ta bay trese riba sierto momento ku hendenan ku a bin for dje e area kriminal ta hasiendo nan best. Podisé ban bisa el a keda sin paga un but, un ta duna e chèns di paga e but i ta kit'é for dje trabou ku e ta traha pa por hink'é den prizòn. Anto e no sin be paga bon tinu pasobra e orina nan kiko e handhaving aki tin komo resultado. Kastigá fuertemente yunan di tera kore ku nan for di Hulanda òf mustra hende ku nan mester kumpli ku reglanan aki nan anto duna nan chèns pa reintegrá den e komunidat. Anto nos tin diferente appeltje di skela ku Dordrecht. Nos tin nan bon bon den bista. I nos a spera ainda ku e konsehero òf e man drechi, e woordvoerder aki di burgemeester ku bèl nos awe, el a puntra kita nos deadline. Nos a traha ku deadline. Importante ta asi ku nos ke duna nan chèns pa nan splika nan parti dje asuntu, anto nos ke mustra nan tambe e video ku nos a wak. Nan a bai pip otro si ora nos a bisa nan ku nos ta hasiendo diferente entrevista na Dordrecht i nos ta kolekshonando mas material Ku ainda no ta riba YouTube. Ke si keda pendiente kerido televidentes, no ta kuestion di Zwarte Piet so awor akinan, ta kuestion di hasi koi chambon ku yunan di tera. Si, mi ta di akuerdo ku esei, manera mi a bisa promé tambe, ku mi tin i mi ta na altura di hopi yu di Kòrsou ku ta será inhustamente, simplemente pasobra ku ami por bin bisa bo ku abo ta hinká den kiko, nan ta hiba bo sera i nan a por ta haya bo ku, noem maar wat, un hele kleine dingetje. Mi no ta papiando di kosnan Grandi? No, komo un fout chikito ku bo kometé nan ta kohe bo sera bo. Mi konosé hende i mi ta na altura di esei, mi konosé famianan tambe ku hendenan ku ta bin dje afó anto disi papia ke men di ami ta papiando kinan di onjuiste bejegening nan ta bin anto bisa loke nan kier anto e hendenan ki ta sigui nan tras kaminda ku abo ku ta biba aki riba ku kier ta un hende den e gemeenschap aki ku ta hasi bo bèst bo ta wòrdu Behandeld als als poep, asina mi esei ta loke mi por bisa. Si, ke si keda pendiente nos yama Paola danki i tur e Paolanan ku ta rònt rònt di Hulanda kòrda ku a bisa ami ta bai biba bèk Kòrsou pero kòrda bosan ta keda kinana nos tin di sigui vigilá loke ta pasa pasobra ariba sierto momento meskos ku Gobièrnu hulandes por duna un. Reisadvies pa no bai tal lugá, Egipto, Siria, whatever, pasobra kosnan ta bira peligroso, podisé ta bira un momento kaminda nos gobièrnu lo mester bisa nos hendenan, boso sa kiko? Hulanda ta birando un lugá peligroso pa bo biba pasobra bo ta yu di tera. Esaki ta Tico Vos dilanti di camera. Tras di camera nos tin Gilito Riley. Anto un danki masha masha grandi di curason di nos su wowo riba caya Paola cu a manda e material pa nos. Nos a carga e responsabilidad pa por a tum'e anto us'e. E hit di bo cosnan ta casi cuanto caba? Te cu ayer anochi tabata 76 mil 300 i algo, mi no ta sigur. Mi no a wak awe pasobra ku ya mi ta bezig ku mi famia, dus ya mi no ta un tipo ku mi ta konstante riba computer. Sí, anto ora nos kue e video akinan sigui pas'é internashonalmente, pasobra tin bia bo tin tene konta aki riba plataforma internashonal. Anto ori Hulanda tal bes ta bai pip otro. 78 mil hende a wak e kos aki kaba i mi ta kalkulá ku mayoria di nan, anke solamente esnan ku ke laba e echo aki robes, lo bisa ku algu a bai robes. No ta papiando di si e persona ta tin permit of no pa e hasi su demostrashon, ta papiando si di loke amerikanonan ta yama police brutality. I nan mi tin, awe mi ta bezig ku mi ta di bai hasié, pero a promé ku interview aki, pero mi no a logra zover, pasobra ku mi ta bisa, e personanan aki tabata djis simplemente pará ku un t-shirt bisti skibí Zwarte Piet is racisme. Nan no tabata gritando nada, nan no tabata ègt demostrando mes, simplemente pará. Dus e palabra demostratie òf e protest, manera hopi ta insinuá ku nan no tabatin vergunning, dat waren ze niet ermee bezig. Anto esei ta importante, p'esei nos tin no solamente su camara, e ta testigu, anto wes ta pidi minimalmente dos pa tres testigu pa sertifiká un kos ku a sosodé. Abo ta testigu ku e personanan akinanan no a demostrá, no a stroba, no a daña nada, solamente nan ta pará ku nan t-shirt. Anto e mucha hòmber aki, nan ta bisti e t-shirt aki masha masha dia nan tin ta bistié. Nos a graba diferente kaminda topa e t-shirt aki diferente kaminda. Ke desir di no ta kuestion di Dordrecht so. Anto pa bo hasi asina ku hende bou di e kapa ku bo tin e derecho, kiko mas nan a fabriká? Kòrda ku den e tempunan ya ta tin lidernan polítiko ku keda ku e mando pasobra nan no ta gusta un grupo ku a sende parlamento di nan pais na kandela pa por tilda gruponan ku ta nan hasi ele, anto finalmente start e loke nos a konosé komo Holocaust. Laga nos no ta den e kaminda pa topa ku kosnan desagradabel ku ta kousa daño físiko na nos wesendenan. Esaki ta Tico Vos for di Dordrecht aki den Wielwijk pa bosnan. Manera nos a bisa bo caba, nos a bin Dordrecht awe 2 dia despues di e incidente, specialmente pa cosnan por calma y aplicando hoor en wederwoord nos a pidi un conversacion cu burgemeester, burgervader manera nan ta yama di Dordrecht. Normalmente burgervader ta prome hende pa para dilanti camaranan di nos TV ora nos haci nos reportahe. Pa un of otro motibo el a pensa cu e biaha no ta cuminie pa e papia. El a haña un reportahe di polis ku ta bisa ta un insidente. Nos tin kombersashon awe un beki ku señora mevrouw Terlinde ku ta e woordvoerder di burgemeester. Anto despues di hopi ñiki ñuki, hopi biramentu, el a disidí ora su delaster movida pa purba modo di puya nos a faya. E di no, mi por haña boso riba riba internet tampoko. Nos di kuné bo a toets bon www.nostv.com. E di oh ya, mi di kuné anto bo ta yami te Japan. E desir di awe den bosnan interes nos ta bai serka nan pa enfrentá nan i puntra nan meskos ku nan tin e osadia di puntra nos yen kos nos representantenan. Nos ta bai puntra nan e promé kos kon nan ta mira e asuntu. I kiko nan tin di bisa? Esei ta e promé chèns pa nan konta nan verhal. Mi ta spera ku lo mi haña chèns pa mi habri mi computer manera tur publieke omroep i tur agensia di notisia aki ta hasi. Mustra nan e video, anto pidi nan nan komentá riba esei. Spera ku nos por hasi esei, anto wak kiko nan komentario ta. Ban paden, nos ta bai wak un bèki aki na stadskantoor na Dordrecht, kaminda nos ta kombersá ku señora Terlenda. Wak kiko e tin no di bisa nos, anto ku nos tin chèns di bis'é tambe. Nos a haña masha flou di burgemeester, burgervader. Ke bia ki si e ta skonde, anto e ke papia ku nos. Pero ta nada. E tambe por duna su punto di bista na nomber di burgervader. E ta nos burgermoeder. Nos TV directamente aki na Dordrecht pa bosnan. Nos ta topa ku señora Terlinde. Zoals we beloofd hebben, geven we altijd de kans voor wederwoord. We willen van de gemeente weten, jammer dat de burgemeester ons niet te woord kan staan. We hebben altijd met de burgervader heel veel leuke programma's gemaakt uh, ter motivering van de Antilliaanse Arubaanse doelgroep. Maar we willen graag mevrouw Terlinde, bedankt dat u ons te woord wilt staan. Uh, geef ons een visie van hoe, wat voor informatie jullie hebben gekregen van het incident hier in Dordrecht. Nou, we hebben zaterdag de intocht van eh, Sinterklaas gehad, de landelijke intocht. Een groot feest, druk bezocht, eh, erg veel mensen in de binnenstad. En daar heeft zich een eh, incident afgespeeld tussen, met vier mensen die demonstreerden. Uh, en het ging ons niet zozeer om wat er op de t-shirts of op de spandoeken stonden. Maar wij hadden afgesproken dat er van tevoren niet gedemonstreerd mocht worden. Op, of, op een of andere manier aanleiding mocht zijn uh, dat mensen onrust konden veroorzaken in de stad. En uh, de politie heeft uh, deze mensen aangesproken zaterdag dat ze met hun spandoek en hun t-shirts onrust konden veroorzaken of ze die wilden verwijderen. Het spandoek, heb ik begrepen, is uiteindelijk weggehaald. De t-shirts zijn gebleven. Op dat moment is opnieuw aan hun gevraagd of zij uh, of de t-shirts uit wilden doen of zich wilden verwijderen uit de menigte. Uh, dat is hun drie keer gevraagd op dat moment en um, daar hebben zij geen gehoor aan uh, willen geven. U moet zich uh, voorstellen dat op dat moment op het Scheffersplein gigantisch veel mensen stonden. Ook een heel kwetsbaar publiek, veel kinderen, mensen met buggies. En uh, Sinterklaas om de hoek klaar stond om het plein op te rijden. Dan gaat er sowieso een soort golf door zo'n uh, door zo'n menigte. En de politie heeft op dat moment gemeend: we willen geen onrust hier. Deze mensen willen we even van het plein weg hebben. Zodat we met hun rustig kunnen praten over waarom wij dit niet toestaan. Nou, en daarbij is uh, een van de uh, mensen die uiteindelijk aangehouden is, is in verzet gegaan. En dat heeft geresulteerd in de beelden die men ziet op YouTube. Maar er is dus wel wat degelijk aan vooraf gegaan, een aantal waarschuwingen. En er is ook daarna nog gesproken met hen. Oké, okay, dan hebben we toch een vraag. Maar ja, dat zou dan beter zijn voor de politie. En de vraag is, er zijn procedures om mensen in de boei te slaan. Had dat met zoveel geweld moeten, moeten gebeuren voor kinderen die ook getraumatiseerd konden worden, omdat het heel lang heeft geduurd voordat ze de, de persoon in kwestie geboeid hadden en weggevoerd? Wat ik begrepen heb is dat deze meneer, uh, die is dus een aantal keren gezegd, uh, gevraagd om het t-shirt uit te doen, om weg te gaan van het plein. Daar heeft hij geen gehoor aan gegeven. Hij is gevraagd om mee te gaan. Hij is in verzet gegaan en zo heftig in verzet dat hij ook de agenten op dat moment um, gewond, verwond heeft. En men kreeg hem niet rustig. En wat de politie op dat moment doet is gewoon het protocol volgen. Meer is er niet gebeurd. Oké. Okay. Alright, dan zullen we het hierbij laten. We hebben wel onze experts gevraagd. We hebben wel onze expert gevraagd. Ja. Oké, okay. We hebben wel onze experts gevraagd die ook leiding geven en training geven aan de politie. Om onze procedure na te bootsen hoe mensen in de boei geslagen moeten worden. En weet u hoeveel mensen al uh, deze video's hebben gezien in de wereld? Dat weet ik niet, maar dat is veel gezien, heb ik begrepen. Het is 80.000, het is een grote commotie geworden op Curaçao. Ja, maar dat, dat is een punt dat uh, Dordrecht niet raakt. Belangrijk is dat wij secures gaan proberen te reconstrueren. Hoe bijvoorbeeld de politie anders had kunnen ingrijpen. Want er wordt gezegd, er was police brutality. In de Verenigde Staten zeggen ze police brutality. En schoppen en slaan van mensen die op de grond liggen. Ik heb de beelden, ik weet niet of u dat wil zien. Maar schoppen en slaan is nooit goed te praten. Het gaat er niet om uh, of er uh, op dat moment uh, juist is opgetreden. Uiteindelijk is beoordeeld door de politie dat er proportioneel geweld is toegepast. Dat heeft men intern al beoordeeld. Ehm, Hoe dat in de wereld wordt beoordeeld, men kent de context niet. En men kent op dat moment niet de, de verdachte die op de grond ligt en hoe die bezig is. En ik denk dat het erg gemakkelijk is om te concluderen, of dat nou wie dat dan ook is in de wereld, die er niet bij is geweest, om te concluderen wat hij anders had moeten doen op dat moment. Oké, we willen u bedanken dat u ons te woord heeft gestaan. Geachte kijkers, querido televidentes, nos a bisa bo, nos duna e chance pa nan splica di nan parti. Wij gaan reconstrueren wat er precies is gebeurd. En dan zal u dan kunnen overwegen en wikken en wegen om te zeggen of er police brutality van te pas is gekomen en of het op een andere manier had kunnen zijn. Oké, okay, dankjewel. Okay. Thanks. Nou, het is een aparte manier. Querido televidentes, wanneer nos a splica bo, nos ta bin gemeente di Dordrecht. Nos a mira, burgemeester a sconde pa e no papia cu ningun hende, el a manda su woordvoerder. Nos tin di duna nan chens pa splica kico nan punto di bista ta. Y nan punto di bista ta loke polis a bisa nan, ke si di nan ta mara na e cuenta cu polis a duna nan. Y atrobe, segun nan, polis ta tin tur motibu pa drenta den accion den forma excesivo aki. Loke nan no sa ta cu tiki tiki anos di nos TV ta reconstruyendo e loke a pasa. Nos ta hañando no solamente e otro parti dje material cu ta poba contrario di locual nan ta bisa. Hecho ta cu si nan ta tin mas tacto e problema aki no lo no a ex bira asina grandi, expande asina aki. Otro cos ta tambe cu a dura mas cu 25 pa 30 minuut prome cu nan por a pone un persona den bui bay cune. Anto tur esakinan ta trese preguntanan grandi i mas ainda e rabia riba kual polis a bati e persona kinanan. Pasobra si el a verzet, ta keda na bo pa bo husga si el a verzet. Hecho ta ku e material di e video ta mustra ku nan no tabata tin e teknika pa pone un hende den bui lihé. Esta, bira e boka abou, pone su man tras su lomba, his'é i keda den outo bai kuné. No ta tini auto e bandanan, ta nifiká dura den e friu grandi akinanan, loke nan kier a evitá di komoshon, nan a kousa komoshon den e forma ku nan a prosedé. Sea ku ta bon òf malu, e tin base òf no base, e téknikanan ku nan a usa ta mustra ku nan a faya di esaki, nan no por tap'é, pasobra e materialnan ku nos ta bai hañando lo prueba ku si nan a usa forsa eksesivo si òf no. Loke si nos ta mira ta ku tantu na Amsterdam, Tantu na Dordrecht, ora nan tabata den e posishon pa nan bisa algu, ta e pregunta si nan mes no tabata provoká ku nan uitlating, a sabiendas ku nan ta tin e outoridat pa bai ku e personanan aki. Ta komo si fuera tabata planeá, tantu na Amsterdam ku tambe na Dordrecht, pa bai ku e grupo ku tin un ku tin e libertat pa duna nan punto di bista, anto nan a konsiderá ku asta un teksto riba Nan T-shirt tabata aanzet tot protest. Ban wak kon e koki ta desaroyá mas leu. Nos a sigui pone e pùzelnan pida pida riba dje pa abo forma bo opinion si esaki no ta komienso di un kantidat di kosnan ku nos no por tolerá. Keda pendiente. Nos te ve pendiente i nos a invitá abo si bo a graba, bo tin miedu pa pone material, manda un email pa mi, ticovos uno at mac dot com, manda un email pa mi, mi ta bisa bo kon bo ta hasi pa e material yega serka mi sin ku ta keda ningun rasgo ku por komprometé abo den dje. Nos ta sòrg si pa e ta on. Pasobra tur e materialnan akinan lo por sirbi pa proba si ta tin nodi di usa asina tantu violensha. Si ta yunan di Kòrsou polis hasi esaki, nan lo bisa na Kòrsou polisnan ta brutu, polisnan ta bati hende. Nos a mira ku meskos ku na Merka tin police brutality, na Hulanda talves nos a drenta e era di police brutality pasobra si bo no tin mesun punto di bista ku loke polis ta kere den dje, anteori nan esnan ku ta allochtoon tin menos derecho ku esnan ku ta autochtoon. Lamentablemente pasobra nos tur tin e mesun pasaporte europeo, identidat hulandes, nasé riba e isla di Kòrsou, Aruba, Boneiru, Saba, Sint Maarten of Sint Eustatius, bibá na Hulanda. Keda pendiente pa mas informashon. Dilanti kamera den weer friu akinan, Tico Vos, tras di kamera, Gilito Riley. Pika o sa echt mobi pika. No ta haciendo nada, nada, nada. Gewoon pará, ta pará ku su, su, su t-shirt pará ku cuenta di racismo. Poi pende una scune, vedete? La para mais tranquila, come si ne kusla. Pensei mi da busca di camera. Olha, vou começar com caia boa não. Pode não. É outro também que está na bateria. É, abusador, velho. Você tava dando um holandês assim, não dá pra entender. Da maneira que eu como é que não sabe como Tava dando um holandês assim, não dá pra entender. Na chega, abre muito nele, porque claro. El escupide en su cara. Bo por purba buchifil a contesté. Mami man lo tabarrete del bostoma. Vini de renta si bota sin tibu macho. Pa mi pati mula machi cabo curpa. Tanto brillo bomba yendio por aspera. Y di susto el acore plama paña. Esconde curpa 8 días sin que sali. Pecativo no quibre na filingrana. Tin manera di manse, tin manera. Pa quibre son avisa bomba yendi. Otro luna, mi vende moza nena. Anto filo lastra poca poude entera. Mientras Quilta corta palu den kunuku, nan amara moza nena den garoshi. Pai vende con capitán di barquipela, ku asali palaman e mes a tardi. Ora fila cabetra den kunuku, y contento él la busca un sosiego, un viejita lavadera a conté, con e bomba su tato a Ibanena. Desgraciado, Buchifil a grita y llora. Mi negrita nan a horta pa kibra mi I mes ora tur su forsa a para kaba Di manera ku mucha por a dale. Na laria fila cana drenta mondi, mosa nena e la llora, fil ta muri. Fila cava mi negrita, fila cava, ma si bomba che suttami e la perde. De barranca ten cabez je ceru alto, fila para guaclama y grita nena, pa después se tira curva den abismo, o el nombre je negrita na su boca. Den anochi tin spiritu ribesero, nan ta bisa tan catibu, cara tristo, cu ta sclama sigun viento sopla duro, moza nena, moza nena, moza nena.